Ia, dŏ nong. Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ră ruai kơ ayŏng adơi gơmơi kiăng tlaih čun, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta ră anai lu kơ tơlơi čruk lăng. Anŭn tơlơi anai, kâo kiăng tơña biă ƀing ñu. Anŭn lu ayŏng adơi ta plơi pla ta dŏ ur krao tơlơi tơnap tap, tơlơi dŏ rŭng răng pơ anih lŏn čar tơpơngư, tăp năng arăng kiaŏ mă ñu, tăp năng krư̆ kơ ñu, ñu đuaĭ pơ Thái anai. Anŭn anai truh pơ Thái anai kâo ƀuh dơ̆ng tơlơi pơmĭn tơm ñu lĕ anŭn ƀu kiăng pơdah tơ̆ng tah, kiăng ră ruai. Laih dơ̆ng hyu hmư̆ hĭ pô pơkŏn tui pô anai tui pô adih anŭn, hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi mơnuih anŭn lĕ? Tui thâo. Snei wa ñu, tơlơi anŭn. Lu drơi ƀuh mơnuih snăn anai. Sĕ si drơi khăng yơh dliê khă lač. Dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam lĕ. Ñu čang rai tơ čar Thái anai yơh. Truh tơ Thái lĕ. Tơ anŭn čar anai, čar Mi. Čar Mi. Lĕ truh čar Mi si ngă ñu ngă. Wĭt mơdai. Wĭt mơdai si ngă. Tơ anŭn mơdai pơ Việt Nam dơ̆ng. Wĭt pơ Việt Nam ah. Wĭt mơdai mă iâu. Si ngă, wĭt ngui. Ngui, ngui. Wĭt ngui anŭn lĕ, ih lâo kơ wĭt ngui lĕ, kâo mơ̆ thâo ƀôn sang, ih ƀôn sang kâo ĭt prăk mă ai nơm ngă pơ̆k sang. Ngui yơh, djŏ lĕ anŭn, đa mơ̆ mơ̆ tŭ, khă wĭt nŏng ƀuh lĕ, sang dŏ mlŏm mơ̆ wĭt sang arăng lĕ đa. Wĭt sang arăng. Păt tĕt lĕ anŭn. Hlŏng djai ƀơi anŭn anai mơ̆ thâo. Anŭn ai ñu thâo Yuan ngă jrao thâo hư wă. Hlŏng djai ƀơi anŭn hlŏng dơr pơ Việt Nam anai, anak ñu mơ̆ng Mi dŏ Yuan lĕ đăp mă ƀai. Lŏ anŭn lăng ñu jing. Ñu dŏ phung phat ôn. Snei jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh anŭn jing hŏng tơlơi tluh đôč. Thực tế dŏ bruă arăng ngă jhat, arăng bi mdjiê, mâo dah arăng krư̆ đăl anŭn. Thâo mâo, thâo mâo mâo wĕ. Tơdah mâo dŏ huĭ hyưt ñu pia cái sự nguy hiểm anŭn čŏng wĭt ôh. Mơ̆ng arăng pơwĭt mă yơh ñu wĭt. Ƀing anai ñu wĭt ñu pô. Anŭn drơi ƀuh jing mâo jăk sĭt ôh. Mâo jăk sĭt ôh, anŭn hrê. Laih hrê, arăng mă, mâo dah arăng krư̆ sĕ kâo anai. Dŏ IDC 3 thŭn. Sơ di tru lu hmai, 181 čô. Đa nao Mi dơ̆ng čih kơnơ̆ng kâo dŏ. Ƀiădah, jih tơlơi anŭn wĭt mă hĕ, mâo wĭt ôh jing. Bơ tơlơi mâo wĭt lĕ, drơi wĭt anŭn cộng sản mlŏ rông ôh, kâo dê hŏ. Anŭn yơh. Ƀing arăng dê lĕ sĕ ih lač anŭn hrê yơh truh kơ anai. Mơ̆ anŭn arăng ngă jhat dêh. Ƀiădah hrê truh anai lĕ. Jing lĕ. Đa ênguôt kơ mô̆, đa ênguôt kơ anak, đa ênguôt kơ lŏn, đa lŏn čang wĭt yơh đa. Anŭn. Ƀiădah wĭt si ngă ñu lač. Ñu hưn laih UN anai, arăng ngă jhat tơlơi đaŏ. Tiŏ mdjiê. Laih anŭn Yuan đin tiŏ bi mdjiê ñu yua đĭ čar. Ƀiădah ƀing ñu lŏ wĭt lĕ mâo djai ôh. Anŭn drơi ƀuh jing. Mâo sĕ ôh. Ƀlŏr yơh jing. Ih ƀuh yơh. Snei jih jang bruă anŭn si ngă jing hao tuč. Yuan lač một con sâu làm rầu nồi canh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh jing arăng ƀuh. Jing aduôn ai Liên Hiệp Quốc ñu ƀuh. Bơ anai wĭt si ngă mâo djai ôh. Bơ anai si ngă mâo čŏng wĭt. Jing jih jang arăng đánh giá jing sĕ ôh ƀuh yơh. Ƀiădah ăt jăk mơ̆ drơi ƀuh. Phung aduôn ai. Yuan lač, msĕ si đúng người, đúng tội, cộng sản lĕ, đúng pháp luật, djŏ lĕ mơ̆. Djŏ mơ̆ dŏ anŭn mơ̆ lŏ soh. Hlơi huă, hlơi trei, hlơi mơneh, hlơi dŏ. Kơ yua ñu ngă. Ih jing hồ sơ ih djŏ mơ̆. Anŭn yơh. Ñu jing hồ sơ ñu. Ƀiădah lu drơi ƀuh ñu ƀuh ƀă anŭn mơ̆ jăk. Ñu kơ ta anŭn. Sĕ si dŏ mơnuih hlâo ih. Drơi ƀuh anŭn laih ñu wĭt, ñu lač ih jing plư ñu brơi ĕp ñu blŭ hlăm YouTube, blŭ ƀai cộng sản. Yơh. Jing kâo mbĭt anŭn ih mbĭt tôm plư ñu ôh. Ñu lĕ mơ̆. Kăn tôm quan hệ hăng ñu lĕ mơ̆. Snăn drơi ƀuh sa tơlơi luar. Snăn yơh jing jih jang mơnuih drơi tơlơi luar dŏ Yuan lač vực sâu không đáy yơh kơ. Mâo sĕ klŭng hluh anai. Snăn hao tuč, mâo mâo knhal, si ñu jing hao tuč. Snăn drơi ƀuh mâo thâo jing ôh djuai ania. Mâo thâo jing sĕ si drơi ƀuh mrâo anai. Mrâo hrê, ƀiădah lŏ hmư̆ tơlơi ti ngao anai. Bơ ih čang kơ ñu pia ih sĕ si mnah čim một phát một, ih čang mnah sa asar klŏ, pơtâo sa drơi mtam sĭt thâo djŏ. Anŭn yơh. Ih phải mĭn ih pô, ih phải ngă ih pô, ih čŏng dah jih jang tơlơi truh ih. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn aduôn ai Liên Hiệp Quốc ñu xác nhận. Dŏ anŭn tơlơi arăng ngă sĭt. Laih anŭn ih mơ̆ huĭ kơ tơlơi truh kơ ih ôh, yua ñu ngă ih tlaih mơ̆ng tơlơi truh laih. Ñu mâo 50-50, ñu đuaĭ nao tơlơi hơdip ih dŏ, tơdah ih chịu. Ƀiădah lĕ, lŏ hmư̆ hĭ mơnuih tơdjiêu, mơnuih tơkăn dih. Ih ƀuh yơh. Bơ lĕ ih hmư̆, lĕ ih nao hơpô anŭn, hao tuč si srăng jing. Yuan lač gần mực thì đen. Gần đèn thì sáng. Snăn yơh. Ăn vóc học hay không thầy đố mày làm nên. Ƀuh yơh. Ih Tui mơnuih kơnĕ, ih srăng mơnuih kơnĕ mơ̆ gơ̆. Ih tui mơnuih jăk, ih srăng mơnuih jăk, ih tui mơnuih siam, ih srăng mơnuih siam. Ih tui hăng phung jeh cộng sản, ih srăng Việt Nam lĕ gơ̆. Mơneč ñu blŭ, ih hmư̆ jăk snăk. Ƀiădah anăp tuč kơnơ̆ng ih djai đôč. Yua lĕ dễ đến nỗi thật không ngờ, djŏ mơ̆? Ñu ih nao lŏn anai ñu lĕ, djŏ lĕ, ih nao lŏn anai ñu lĕ, ih mơyŏng mĭn ta djŏ, ih nao lŏn anai, nao lŏn anai, hă tui klơ̆p tơ Việt Nam ih. Ƀơi ih laĭ, arăng ngă jhat ih, ih laĭ arăng kiăng bi mdjiê ih, ih rem ƀăng hơdip. Ƀiădah, jih jang tơdah ih mơyŏng mơdah. Ih mơyŏng mơdah ih dŏ kriêp kơ čang mơ̆, si ih nao tui ñu dŏ phung arăng dŏ, Yuan lĕ arăng nghi ngờ anai. Lĕ ñi kheng lăng lĕ. Mui kheng lăng lĕ. Nao mui, nao anŭn ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh mơ̆ djŏ lĕ. Kơ ƀuh. Snăn yơh jih jang tơlơi ngă Yuan laĭ đổ vô sông vô biển yơh. Dŏ Aê Diê laĭ msĕ si ih năng năr krah điă, điă msĕ si čoh lăm ia si. Jih jang kơnơ̆ng jing ai mang djŏ mơ̆. Snăn yơh drei ƀuh hlơi pô gĭr. Ih hlâo hĭn kơ anŭn. Ung muôn ngô ih, mah won ih. Gơ̆ gĭr hlŏng pluh hrơi anai. Si ngă ñu mâo quy chế, ñu đăo, ñu mâo quy chế. Lĕ hlơi pô, dĭ mă ơn gơ̆, dĭ mă ñi gơ̆, ƀuh yơh. Mâo hră jih gơ̆ lĕ. Lĕ mă Ericsson mâo hră jih, Liên Hợp Quốc tŭ ư jih. Ƀuh yơh. Yuan laĭ, si ngă, Trump sa wah yang kơdlŏ anai. Yang Yê Hồ Chí Minh lĕ dốt đến đâu họ là không biết, snăn anai gơ̆. Anŭn yơh ta. Ih mluk ƀlĕ, ih ƀlĕ kơtŭt ƀlĕ, ih anŭn dŏ čĕ ƀlĕ yơh, tơl anai čŏng brŏ, ƀiădah ih gĭr. Ăt tơdơi mơ̆. Ăt srăng thâo, srăng thâo, srăng thâo, srăng bruă kơ yơh. Snăn, ih đe rơblŭ tui Trump sa wah yang kơdlŏ. Gĭ lŏ ană Trump, tơnăn kơ dih lŏ ană Trump djŏ yơh, kruah, djŏ yơh kênh ană. Snăn mơ̆, ih đã là ñu pia ƀing Lao, ƀing Lao. Phòng theo Lao. Ih jing mơnuih tị nạn, ih khăm duah mơneč mơnuih tị nạn yơh. Ih hưn yơh dŏ cộng sản ngă jhat ih, sĕ hưn anai wă ñu wă. Snăn yơh, sĕ si kơ ƀuh biă, drei ƀuh, ih ayŏng adơi ƀơi čar Mi, drei mơ̆ thâo săk mơ̆ kral kral ôh yơh. Ih kâo lĕ si ngă, mơak snăk. Gơ̆ iâu kâo, lĕ mă gơ̆ čih pil mơ̆ adơi. Kâo laĭ, lĕ thŭn kơ kiăng, gơ̆ laĭ. Thŭn anai kâo, ayŏng ah. Ƀơi ih anŭn thŭn kiăng tŭm anai, gơ̆ laĭ, ôh, ayŏng kâo iâu kơ ih. Ih ƀuh yơh, kâo nao hai lẻ một lah, gơ̆ laĭ. Cộng sản kiăng bi mdjiê, čăp ai kâo hmư̆ ih blŭ hrăm. Anai mơ̆ mâo lu adơi, kâo brơi ih biă sĭt sĭt năm phê. Ih brơi mă lu hŏ, mă sơ̆ nŏ, jih jang ih mha hŏ. Ngă snăk đuaĭ yơh. Ƀu anŭn drei ƀuh. Snăn drei čang. Ủng hộ yơh ih blŭ, ih gĭr yơh đăm ih lui ôh ƀuh yơh. Leh djŏ dŭm drei ôh, pô anai hŏ, ñu dŏ kơ djeo ih, ñu blŭ ih, leh pô anai. Pô anai hŏ, pô anai hŏ. Ih brơi čô sĭt sĭt. Mơak leh anŭn ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi wa ñu. Snăn yơh, drei mă mơi, drei mơ̆ mâo tui ôh, phung dŏ, ñu pia. Ƀing ƀu ngă thâo pơčŭt đôč. Thâo bi rai, thâo bi ngă hơdăng drei, thâo bi mtrŭn, ih lông wĭt lah. Anŭn yơh. Lĕ ih wĭt si cộng sản srăng ngă ih, mơi mơi krơi ôh, lĕ ih kơplah sa thŭn, dua thŭn, klâo thŭn kâo ƀuh yơh. Ih drao tăm ñu ngă ih, teh tăm ñu kăp juă ih. Kâo mơ̆ luar kâo tăm mơ̆ rai ih leh. Ta pưk leh, ƀuh leh. Dua blư̆ ih drao leh yơh, tăm kâo. Sĕ snăn, snăn jih jang mơ̆ng mơi, phung mơnuih jưh đaŏ brơi sĭt hrĕ lah hrĕ yơh. Năm sĕ mơ̆n dŏ, mơ̆ ih lŏt, sĭt ih đuaĭ, ih đuaĭ, ih đăm ih wĭt lăng tluôn dŏ. Bloh jing pơtô hra. Pơtô hra anŭn jing sĕ si ñu pia đă anŭn gơ̆ jing dŏ. Dŏ hlăk gơ̆, dŏ čang laĭ đưm dih mơ̆ ih lŏt ih, ai dih. Ƀơi ƀơi anai ngă ih drao kơ ih hŏ, ih djai. Dŏ anŭn čang laĭ. Snăn wa ñu. Ok. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ih ƀuh sa ih hmư̆ leh, tơlơi mơi tlaih čun, yang ih thañ tơlơi yet lê anai lĕ abih bang bruă, brơi thâo sung anai pơ anăp. Anăm lăng kơ tlôn ôh. Yua dah tŭ pơ tlôn anai lĕ hlâo dih ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Hmâo tơlơi đăp năng. Ñu ƀu hmâo tŭ ih rơdeh, leh dơ̆ng ñu hmâo krư̆ ih, leh ñu yua mơ̆ng ih drao. Rơnŭk ră anai lĕ mơneč hơgŏm anai lu mơneč mĕt wa. Lu mơneč. Ƀing ih ƀu thâo. Anŭn anai ta nao, pă ta nao, pă ta dŏ lĕ. Ta, abih bang bruă ih ƀu năm păk lĕ. Tơ leh bruă ih wĕ lĕ bĕ. Abih ta anŭn lĕ lăm čar ta pô. Pô lĕ, dŏ lăm čar arăng. Anŭn anai ră anai ta ƀuh ayŏng adơi ta ƀuh lĕ hĭ kơ prăk Yuan brơi. Lĕ hĭ brơi ñu djru. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi pap ñe. Ƀu hmâo Yuan ta dŏ hơdip mơ̆n. Tơ ta dŏ tị nạn anai. Ƀu hmâo Yuan ôh. Yua kơ Thái anai arăng ta djru mơ̆n kơ ta. Djru lĕ ta hmâo bruă mă đai. Ta ƀu hmâo bruă mă, hmâo tơpul anai, tơpul adih djru ta. Tơpul Yuan anai mơ̆n. Ta hmâo lĕ ƀơ̆ng gơnam Yuan, hơ̆k kơ Yuan, tơ anŭn. Yuan ñu čem dah kơsăk, kơsăk bình thường đôč ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu mă lŏn ala ta thâo laih hă? Yơh lĕ. Hăng trăm, hăng tỉ, tăm yơh, hăng vạn, tăm yơh. Yơh, anai mơ̆ ñu čiêm sa kơtô brah, 10 ký, 50 ký anai. Anŭn yơh. Brah ñu čiêm hăng tấn, hăng tấn wa ñu, anŭn jih kơ ñu laih. Jih kơ ñu laih. Boh tâo jih kơ ñu, čư̆ ia, dlai ia jih. Anŭn yơh. Brah ñu čiêm lu hĭn kơ anŭn yơh. Hĭn kơ anŭn yơh. Anai đăm drơi dŏ kâo, đăm drơi dŏ čih hăng ar. Anŭn kơ anŭn anŭn soh. Sĕ khač hăng dŏ Việt Nam, čih hăng sa kơ sa, soh anŭn. Phạm Văn Đồng ký. Phạm Văn Đồng ký anŭn. Việt Nam mơ̆ ñu ba drơi mă yơh. Biă anai dơ̆ng anŭn, 1 tấn sa čô, 5 tấn sa čô, ƀơ̆ng kơpĭt. Lĕ nao kiăng Mi, iâu Mi plĕ bom anŭn, tơm anŭn ta, tơm anŭn, sa anŭn gơ̆. Ok. Bơni ih lu mĭt wa ƀôn sang, ih mơ̆ laih dŏ ayŏng adơi mơi tơlơi yet lĕ, brơi ih pơmĭn pơñen, thâo pơklă, pă nao pơ dŏ năm lăng tlôn ôh. Anŭn ta arăng mơ̆ tŭ tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆, tơlơi mơ̆ lŏt đưm đă nao mơ̆ pha ria mơ̆. Tơlơi đaŏ ñu pơmơ̆ tŭ lu kơ tơlơi. Mơi kiăng rŏ ruai biă sa črăn anai. Ih đĭ ƀuh sang năm trŭn mă ao pơ lŏn ôh. Anŭn yơh. Nao pơ hma năm pŏk lĕ pơ sang. Ta ƀuh lĕ anŭn. Laih dơ̆ng ta lŏt, anŭn rơnŭk lŏt đưm dŏ mơ̆ msĕ mơ̆. Ơi Adai pă laih kơ ƀing ih năm lăng lĕ ôh, hiư̆m pă mơ̆ ih lăng kơ ơi mơnơ̆ng mơnuă. Ih yang tao hrai. Hơnai ih ƀuh ƀing đưm ƀing dŏ pơ Mi dih hơnai glĕ pơ Việt Nam dih djai soh. Ƀu djai pơ Việt Nam glĕ djai pơ Mi mơ̆. Phrâo hrơi tơm brơi hmâo dua čô djai pơ Mi anŭn ƀôn sang. Tui anŭn lah. Ƀing rơgơi kơnâo čô ƀing tha tha čô thâo bruă đi čar čô djai yơh. Samơ̆ ñu ƀu dah ôh, ñu lĕ gun lui, lui hơi thâo hơi ƀuh, ƀơi djai hlâo ñu. Plơi mơi mah lưn lah. Plơi kơ pô, plơi ƀai tăm ñu. Thâo, ñu đuaĭ kơ Yuan ôh. Hiư̆m pă djai yơh anai. Ñu ƀu yơh. Hmâo tơ mơ̆ čô dŏ djai tơ mơ̆, kiăng dơr ñu pơtlon dŏ djai tơ mơ̆. Pơ Mi tơ mơ̆. Djai nanao yơh, yua kơ lĕ, ƀu pơdah ôh či. Nao klŏm ƀăn, nao klŏm ƀăn, ñu thâo krăn ôh tương lai ană čô ñu. Yua anŭn mơi mơjưh tơlơi yet lĕ mĭt wa ah, gơ̆t dŏ ƀing ih mơ̆, hmư̆ mơi ră ruai kăp tơm nŭm ôh, lĕ kăp pơdah hăng kâo ih bình luận glĕ, ƀơi tơña mơi mơ̆ng mơnit mông lĕ glĕ. Bơni ƀôn sang khăp ih. Lač čăp lu.